Umbutho wesisa iRed Cross Society uzise uncedo kumaxhoba ezikhukhula zeemvula eMpuma Koloni ngo-December nango-January uninzi lwezindlu kwingngqi ezahlukeneyo zeliphondo bezidada emanzini. Lombutho wesisa uphehlelele lenkqubo yokunceda amaxhoba ezikhukhula kwilali yase-Xholongorha eMthatha. Ndatheli yethu ufundiswa Mhlekude usenzelele ngxelo. Singene sizibulisele silapha kwilali yase-Xholongorha apha eMthatha kwiphondo leMpuma Koloni apho umbutho wenkonzo zesisa iRed Cross uzokunikezela ngee-vouchers zemali kwiintsapho namakhaya athi achaphazeleka kwizikhukhula eziye zahlasela indawo ezininzi kulo mmandla waseMthatha kwinyanga kaDisemba nalapha kwinyanga kaJanuwari. Bathi ke banikezela ngezi vouchers kwiintsapho eziliwaka bazinikezela imali eyi-2,000 kwisithuba senyanga ezimbini. Loo nto ke yenza le mali ibe phaa kwizigidi ezine zeerandi. Sinake ngoku utata apha usiphelo Magwala ongomnye wabathe baxhamla kule nkxaso-mali bayifumeneyo. Tata uMagwala, siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Khawusixelele, uziva njani ufumene le nkxaso? Ndiziva ndivuya kakhulu ukufumana le nkxaso kuba kuyona into besiyijongile ukuthi sizoyifumana ngawo lo mzuzu le, kuba ke uye wavela umasipala i-KSD ukuthi azosinceda azosixhasa ne-Red Cross. Mngakanani umonakalo emzini wakho? Mkhulu kakhulu umonakalo kuba kwafa igusha, izindlu zonke azikho, zizawa phansi zingamadongodo asele, awekho amarufu, phelile nje phaa ekhaya. Ucinga uba ke ngoku le mali ingayonela yonke lo monakalo wenzekileyo kwikhaya lakho? Ayizuyonela yonke kulo monakalo le mali, incinci kakhulu, kodwa izawenza umahluko ngoba sizawukwazi ukuthenga imaterial nokunye, kodwa andiboni bona izawukwazi uyenza. So mhlawumbi sizawuphinda livele olunye icebo. Ikhona mhlawumbi olunye uncedo benikhe nalufumana ngaphandle kolu lwanamhlanje lulifumanayo? Ndithetha ke ngoba umasipala udla ngoba neenkonzo ezijongene neentlekele. Ikhona into beniyifumene ukuzawuthi kangoku njengosithi kudileke yonke into emzini wakho? Zikhona iinkonzo ebezike zafika nomasente ezilibele ukuthi ziziphi, kodwa eyokuqala yazisa ukudla, iingubo, neyesibini yaphinde yazisa igrosari kunye neengubo. Yaphinda enye yenzeni, yaphinda enye futhi yazisa igrosari futhi inyanga zimbini. Uzayisebenzisa ntweni ke ngoku le uyifumene namhlanje? Le ndiyifumene namhlanje ndizothenga amazenke okurufela ngoba ndibangakaphelele, kodwa ndizothenga amazenke ngale. Nkosi. Ngutata uMagwala ke lowo ongomnye wabathe baxhamla kule nkxaso-mali bayifumana kumbutho wenkonzo zesisa iRed Cross apha eXholongorha eMthatha. Batshilo ke xa sithetha nobambeleyo njengengqonyela yakwa-Red Cross apha eMzantsi Afrika ukuba le nto bayenzayo ngoku bafuna uqinisekisa ukuba abapheleli nje ekubanikeni ukutya neengubo zokulala nezindlu zexeshana okanye i-temporary structures, kodwa bafuna uqinisekisa ukuba bathi bathenge ezona zinto babona ukuba bona bazibona zizidingo. Batshilo ke uba naxa besiza apha baye babona ukuba le ndawo yindawo ehlelelekileyo ekufuneka ingapheleli nje ekubeni ifumane uncedo lwemali nokutya, kodwa batyale nemithi uqinisekisa ukuba abazuthi xa kukhona i-natural disasters ezifana nale biyenzekile njengezikhukhula bachaphazeleke ngale ndlela bebechaphazele ngayo, ngoba sibonile ngoku sizayo apha umzila usabonakala womonakalo apha emizini. Masibuyisele intambo kwigumbi leendaba.